Guys, kini ang ani sak sorino naimang belai kenoran baikha. Awani bagay ni rong kini phunuknai thangi tongo ang ani nokhuk rongno basak naimaniya ang sak kathang tongo je nokhuk rong botang na haya giba. Rang puisa kisa samung khlaya ni jama ni jotto ani ru ko thangpayo. Dinong na phunuknai ani tamru butuyumi tong. Doktorok nai sudu abono saimiya je tamuru ungkha. Ang chinkibra haste o motamoti atui doktor 7 jonarok salai naikha haipano borok ani uru tamungkha borok romui maya sonography MRI CT scan kabang mamahai endoscopy rok khlaika thri porikha blood test kabang mano amtei urine test rok khlaika tokon ruk manjagya hinongna ang main ani ruk tamungkhana ang mangaba se khonga thangai tongo mane ang khai nubi tongo tei ang abono feel khaimano je sajagi tongo yogo kioro romono fuliwo salbrum room na mahayimi tongo taunong phulukna do omono mujidi omongkha left right side o operation mangka appendicitis ika ani main je ruk iko sitok sagawo o je ruk mo romono mo kha si do mo si haipon mo jepro bari hayo obo yang tu putingui puli hayo tago sawinya tongo salbrum sawi tongo yogo kioro fuliwo dunugo enka doctor ka sawo omo uje appendicitis ruk mane omoni bagai obon khan chau mane opro opon thakro kahamke khailiya ba thaika gai o baksa doctor ka sawo mane keci nangmani bagai nini sibduk manja khinchau ika aboni solution करina da hinsingmani doctor masa sawo angbo mung saniya boka sawo omahani solution lepe kiri hinsau te kokka doctor saka bohgakai ninimo bio thangai naijakai chingse hamai manai hinsau ninimo ruk kutongo hapan tamung khabo chung saime hinsau ki prawo obono rukno saimanai khosapon kore ang silsoro bothangka ingena unugiman kana oje romani tongmono oboni bagui nang sai ningmaya mi tongo ge raboram khang go o rukman jaka 2023 wo 2023 man jaka 3 tarik July o engke tabo ang video sanami tongma hingkai 2025 ni 29 tarik May ge busuk bala khandrong no naini mansumai ang asuk kosto soi tonggao o rukni bagui no ang chem ni ma tongo chapano maibo kite para sai meya engke hokni mui chakai baribo engke haipono ma chajawo engke ite kaisa hingka kai tok bahano chakai baribo ama hai engke ang amoni bagai unu susana kariani thana thaka hingka kai ke amono guys belai ang khari kusuk ngai tongo sakni life ni kok rono tini share ma khlaika engke aboni bagai ang keram ni ma tongjo te kaisa kok ngamo hai ang jepuru bohok sai pheda apurung ke letrin bapungo ge letrin thango konfru letrin ngo konfru letrin ya mane amtei letrin mano ani salni letrin ma thangono angno kom no sawana 6 থেকে 7 বার তো ang letrin man ma thango je thuyasa khorni 3 barok manong khurang letrino salo amtei 4 barok 5 barok ma thango amahai kunpur bangya mane jongta bohok sai phaiga nga kaino yang letrin khina musung tonai amahai mang tong ta khina musung gere mang tong ekawani bage ang aborokno lachiui mane te tongli hne nang ang share khlayo te kaisa ang abono kiriui lasui rogobo ang buino ro beraya tamni bage buinang pesal khanya ni musung ya amahai ta ike ani oje bohok saya sani second ani aje letrin ba babo to ton tongo ge tabuk je o bohok je rup mam thamani yaglo ge abo teibo bari wi thangka gabono anmo tamu rupung kha naki gastric naki ba mane tamung nani abo ang kun saimaliya engkai abo ni bagai saiman rok tokan kaina rok kisa ano contact khlaijali asukno ani kaisa koimu